Hello, hello. Naaiv mbuo nyei fai mv mbuo, mbuo haiz nyei haah? Mbuo nyei haah? Baengh orn nyei, baengh orn nyei njiec an oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung oc. Yiem da'yietv. Yie mbuo baaux nyei nzung, mbuo dauh dauh haih nzengc. Yietc zungv longc qaqv nyei baaux mbui nyei oc. Dongh mbuo mv haih deix mbuo oix gan, mbuo yaac mv haih gan. Dongh mbuo haih deix mbuo yietc zungv baaux ceng Tin-Hungh taux hlo nyei. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, paaiv ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang-ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaeqv. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Da'faam. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeix lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hleix, haaix zanc duqv haiz mbuo ong-mbui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh mingh maaih coffee. Ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc. Dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie, yie dorh zieqv Ziouv weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzaaih mbui haih buangh longx mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, Yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. 16. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-caix gueic njiec baaix ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndortv jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndortv jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv, bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Feix duqv yie caux wuov guanh tin-caix lomh nzoih gueic njiec baaix Ziouv. Yie liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yie liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. 26. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh nyei en-ceix hlo jiex maanc muotc hnangv maaih zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc, ceng taux nzoih. Yie mbuo buatc hnyouv nyei dorh yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Ziouv nyei qaqv yietc liuz beu mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yiem jauv za'gengh yienc yie, weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Fongc horc. Mbuo baaux mbac nzung norm ziouc taux fongc horc ziangh hoc orqc. Yie mbuo Tin-Hungh Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, norm ziouc yie mbuo jiu-baang bieqc nzoih baaix ceng Ziouv, baaux nzung fongc horc bun Ziouv. Ih zanc taux yie mbuo fongc horc zinh nyaanh daaih weic caux Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh zipv jienv deix nyaanh. Laengz zingh dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. 78. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux longc yie baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaax jiex nyei dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux weic naaiv nziaamv. O Ziouv Yesu, hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maiv mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ganh lengc taaih div yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv yie daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic hnangv naaiv yie daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih zuqc bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie hnangv naaiv ceng meih. 165. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Dorn hnamv, yiem baamh gen daaih mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu, yaac tengx mbuo guangc nduqc zuiz. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei yungz dorn. Ninh div mbuo zuiz daaih yaac guangc mbuo nyei zuiz zaeqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Tengx mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Doqc tengx hnyouv hnamv nyei jorm daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. 251. Ok, mbuo yietc zungv a'hneiv gan Tin-Hungh nyei fai? Aamen orqc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux oc. A'hneiv haic gan Ziouv Yesu mingh, hnoi-hnoi yaac gan jienv Ziouv mingh. Maaih maaih haaix dauh haih zoux hoic, Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv. Maaih gunv bou yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maaih gunv bou fai haaix ndau, caux Yesu yangh jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maaih gunv jauv juiv maaih maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maaih gunv bou fai haaix ndau, caux Yesu yangh jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie yangh ninh fatv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-piev, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maaih gunv bou fai haaix ndau, caux Yesu yangh jauv mingh. Zeiz duqv, mbuo nzung nzengc mbuo naaiv, yie naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng daaih, faaux daaih gorngv Tin-Hungh nyei doz orn mbuo nyei hnyouv oc. Zipv fin-saeng oc. Mv buix mv zeiz. Hello. Mbuo yaac, ok. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo yiem Ziouv nyei biauv za'gengh a'hneiv nyei dor-ziec mbuo Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux i norm dorngx zungv yietc liuz nyei, i norm dorngx zungv yietc liuz nyei oc. Two places for eternity oc. Mbuo mangc taux jiex daaih norm leiz-baaix yie duqv gorngv taux zingh nyeic. Liuz ih hnoi gorngv taux i norm dorngx zungv yietc liuz nyei. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv gaax, yiem naaiv baamh gen maaih haaix norm dorngx, maaih i norm dorngx benx yietc liuz nyei. Mbuo hnamv gaax maaih dongh haaix norm dorngx caux haaix norm dorngx benx yietc liuz nyei. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh nyei en, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo, Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv nyei naamh nyouz bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Taux ndaamv-dingh yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei doz. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux i norm dorngx naaiv mbuo mangc gaax oc. Daic nyei mienh haih duqv yietc liuz ziangh jienv. Haaix zanc mienh daic mingh, ninh mbuo nyei lingh wuonh mingh bieqc ganh norm lungh ndiev. Taux nangh daaih nyei hnoi, lingh wuonh aengx nzuonx bieqc ninh mbuo nyei sin, souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv. Mbuo haiz jiex deix waac nyei fai? Weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo mv hnamv taux mbuo ziangh seix zaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo cuotv norm baamh gen nyei ziangh hoc mbuo mingh haaix, maaih i norm dorngx Ging-Sou mbuox mbuo, i norm dorngx zungv yietc liuz nyei dorngx. Norm dorngx mbuo ginv mingh yiem, i norm dorngx zungv mbuo maaih leiz ginv duqv. Mbuo maaih leiz ginv duqv oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz ginv duqv, mv baac Tin-Hungh oix mbuo ginv dongh wuov mingh yiem orn-lorqc nyei dorngx. Wuov norm dorngx Tin-Hungh mv oix bun mbuo ginv mingh yiem wuov kouv naanc nyei dorngx. Maaih i norm dorngx mbuo ziangh seix mbuo oix zuqc dorh daaih hnamv, oix zuqc dorh daaih corngh, hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor. I norm dorngx zungv yietc liuz nyei dorngx, mbuo maaih leiz ginv duqv. Tin-Hungh yaac mv aapv mbuo, Tin-Hungh yaac mv heuc mbuo gorngv mbuo zuqc ginv naaiv ginv wuov. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv oix mbuo ginv duqv horpc mbuo ziangh naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc. Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 23 yiemc gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Naaiv douc Ging-Sou, Baulo fin-saeng ninh fiev daaih ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, bun mbuo mv maaih dorngx nqemh, mv maaih dorngx guaix, yaac mv maaih dorngx, Tin-Hungh yaac buatc mbuo mv maaih dorngx nqemh yiem ninh, Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih buo nyungc bun mbuo mangc taux. Yiem naaiv gorngv taux mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh oc. Mbuo mangc taux mv douc naaiv, mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh. Naaiv se Tin-Hungh bun mbuo daaih aqv. Yiem mbuo nyei sin, meih buatc nyei sin, mv baac meih mv buatc nyei hnyouv. Meih haih hiuv duqv deix nyei hnyouv, mv baac meih mv buatc nyei lingh wuonh. Mbuo gorngv wuonh wuov, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo baamh mienh maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh. Mbuo maaih sin, mbuo zuqc maaih hnyouv. Maaih hnyouv, mbuo zuqc maaih lingh wuonh. Mbuo gorngv wuonh wuov joux waac wuov, maaih wuonh mbuo cingx daaih haih ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo jangx taux Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih nyei ziangh hoc, ninh biomv ninh nyei qiex bieqc mingh, bun ninh ziouc maaih ziangh maengc ziangh jienv aqv. Mbuo gorngv ninh maaih wuonh ziangh jienv wuov nyungc, ninh maaih maengc ziangh jienv. Ih hnoi mbuo yaac mangc mv douc Ging-Sou gorngv taux mbuo mienh. Ging-Sou mbuox duqv mengh, mbuox duqv zien nyei, cing nyei, mbuo ziangh seix yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh. Taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mingh haaix? Mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo lingh wuonh oix zuqc mingh haaix? Oix zuqc mingh yiem haaix? Yiem haaix norm dorngx? Mienh muoz-doic aac, naaiv se jienv nyei benx deix waac naaic. Yiem yiemc Ging-Sou yaac porv mengh bun mbuo hiuv duqv taux. Yiem naaiv gorngv taux maaih i laanh mienh. Yiem Ging-Sou gorngv taux maaih butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv. Laa^saa^latv benx ndortv naanc mienh, ndortv naanc mienh. Ging-Sou nyei waac faan daaih gorngv ndortv naanc mienh nor, ninh se benx wuov mbuo gorngv today nor, mbuo mienh waac gorngv ndortv naanc mienh nor, mbuo gorngv benx homeless wuov. Homeless mv joux waac mbuo gorngv mv maaih biauv yiem, mv maaih nyanc, mv maaih hopv nyei mienh, mbuo gorngv benx ndortv naanc mienh. Ih jaax hnoi mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung maaih camv nyei mv maaih biauv yiem nyei mienh bueix ndau jauv-hlen, mienh biauv-hlen, jouh ndiev, haaix ndau yaac maaih bueix jienv mingh, yiem jienv mingh. Mv deix naaiv mbuo funx ninh mbuo ndortv naanc mienh fai hnangv nor? Mbuo mangc taux Ging-Sou, Ging-Sou ninh porv mengh yiem naaiv gu'nyuoz oc. Ging-Sou porv mengh bun mbuo hiuv duqv taux maaih i dauh mienh, maaih dauh butv-zoih mienh, maaih dauh ndortv naanc mienh. Se gorngv mbuo doqc nor, yiem naaiv Lugaa Sou 16 zaang 19 taux 31, gorngv taux naaiv deix i dauh mienh nyei maengc, naaiv deix i laanh mienh ziangh seix nyei jauv. Maaih dauh hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv, zuqv ciou zuqv dunc nyei lui-houx. Maaih dauh se doh naanc mienh, ndortv naanc mienh, oix zuqc mienh dorh ninh mingh taux butv-zoih mbuov nyei ga'hlen nzaaux hnangv hmei ndortv nyanc. Gorngv taux mv deix i dauh mienh, i laanh mienh nyei maengc, ninh mbuo ziangh seix hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc. Ging-Sou mbuox mbuo cing nyei oc, bun mbuo haiz. Yie doqc yiemc oc, 22 yiemc gorngv, zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen diev mun diev kouv. Mbuo haiz Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Naaiv deix i laanh mienh ziangh seix nyei ziangh hoc, zoux gau, ndortv naanc mienh, mbuo gorngv ndortv naanc mienh benx beggar naaic. Ging-Sou gorngv beggars naaic, yiem Ging-Sou gu'nyuoz benx Janx waac gorngv tov nyanc tov hopv nyei mienh. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv benx ndortv naanc mienh. Yiem Ging-Sou, dongh dauh ndortv naanc mienh, tov nyanc tov hopv nyei mienh, ninh guei seix nyei ziangh hoc, fin-mienh dorh ninh mingh yiem naaiv norm dorngx, dongh wuov gu'nguaaic wuov. Fin-mienh dorh ninh mingh yiem dongh nuqv jienv heaven or tin-dorngh oc. Mbuo mangc taux gorngv kuh yiem nyei dorngx se yiem Apc^laa^ham nyei nza'hmien, duqv caux Apc^laa^ham yiem. Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo, Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu ganh douc naaiv deix waac bun haengh douh mbuo, bun mienh camv muangx, gorngv ndortv naanc mienh guei seix nyei ziangh hoc duqv mingh caux Apc^laa^ham yiem. Janx waac gorngv, stay with Abraham bosom naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh duqv mingh caux Apc^laa^ham yiem. Laanh laanh mienh jangx jienv oc, guei seix nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, laanh laanh mienh maaih fin-mienh goux mbuo, dorh mbuo, gan mbuo. Mbuo jangx jienv naaiv oc. Taux guei seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh daaih dorh dongh naaiv dauh mienh cuotv norm baamh gen nyei ziangh hoc. Tin-Hungh nyei fin-mienh, Ziouv Yesu nyei fin-mienh, dongh wuov dauh mienh qiex dangx nyei ziangh hoc, fin-mienh daaih dorh jienv ninh mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Dongh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, dongh Ziouv Yesu mv gaengh daaih, hnamv ndiev ndoqv, guangc ndau ndiangx-gorn hlen, mv maaih dauh jangx taux ninh mbuo. Hnangv nor wuov dauh ndortv naanc mienh daic nyei ziangh hoc mv zuqc dorh mingh biopv. Ging-Sou yaac mv gorngv mbuox mbuo gorngv ninh zuqc biopv fai mv biopv. Ging-Sou gorngv fin-mienh dorh ninh mingh mi'aqv. Mv baac wuov dauh butv-zoih mienh daic dorh mingh biopv jienv, weic zuqc butv-zoih mienh naaic daic nyei ziangh hoc butv-zoih haic, ginx dauh mienh hmuangv doic ninh cien-ceqv, mienh muoz daaih zunv houc ninh, tengx ninh biopv sei. Mbuo mangc taux maengx zoh gemh nyei dorngx, dongh butv-zoih mienh wuov deix zorng duqv ndongc wuov longx, la'bieiv ceix faaux daaih longx gorx. Zoux yaac nzueic, zoux duqv nzueic hnangv Ziouv Yesu gorngv Faa^li^si Mienh, meih mbuo zorng wuov zouv ndongc wuov longx mbuov baeqc nyei, mv baac gu'nyuoz yietc ndui haaix nyungc? Yietc ndui janx-daic oc, janx-daic mbungv nor, yietc ndui mbungv. Hnangv nor Ziouv Yesu gorngv taux butv-zoih mienh daic mingh biopv jienv aqv. Liuz zuqc aengx borqv jienv mingh hnangv nor, ninh yiem hnangv norm dorngx. wuov, yiemh gen fai hell wuov, yiemh gen. Ging-Sou gorngv ninh mingh yiem yiemh gen. Yiemh gen naaic haaix nyungc nyei dorngx? Yiemh gen naaic mienv yiem nyei dorngx. Yiemh gen naaic hmuangx nyei dorngx. Yiemh gen naaic kouv nyei dorngx. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yesu gorngv yiem naaic mv dauh butv-zoih mienh za'gengh kouv haic, diev mun diev kouv. Jaang yaac nqaatv, mangc mingh buatc Apc^laa^ham yiem wuov bung njien-youh haic, Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov njien-youh orn-lorqc haic. Ninh gorngv mbuox Apc^laa^ham, tov Laa^saa^latv daaih longc ninh buoz-ndoqv coqv deix wuom daaih ndiepv ninh nzuih baengx, bun ninh laangh deix nor. Naaiv se yiemh gen oc. Yiemh gen naaic za'gengh kouv haic, maiv maaih dorngx kaux aqv. Yiem se gorngv haaix dauh mingh taux norm dorngx naaic, maiv haih cuotv aqv. Mienh muoz-doic aac, maiv haih duqv cuotv aqv oc. Yie mbuox mbuo, maiv haih biaux maiv cuotv aqv. Maiv hnyouv dorh duqv mbuo cuotv. Se gorngv mbuo mingh taux tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx naaic, mbuo maiv oix daaih baamh gen aqv. Zeiz nyei saah? Tin-dorngh naaic orn-lorqc nyei dorngx, yiem jienv maiv maaih haaix dauh biaux cuotv tin-dorngh. Deic nyuoqc naaic yiem jienv haaix dauh oix biaux cuotv, zeiz nyei saah? Haaix dauh yaac oix lorz qangx biaux cuotv, mv baac maiv haih biaux mv cuotv. Yiem Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung ziex norm guoqv-jaa, hiuv duqv Meiv Guoqv deic-bung ndongc haaix kuh yiem, haaix dauh yaac oix daaih, zeiz nyei fai? Ih hnoi haaix dauh gorngv heuc mbuo nzuonx Janx-Laauv deic-bung yiem, maiv maaih haaix dauh mv zeiz. Huangx nqorngv hnangv. Haaix dauh gorngv daaih Meigaa deic-bung yiem, haaix dauh gorngv oix daaih, zeiz hnangv. Haaix dauh gorngv oix mingh tin-dorngh, mv baac maiv maaih haaix dauh mingh deic nyuoqc, zeiz nyei hnangv. Maiv maaih haaix dauh oix, mv baac mbuo maaih leiz ginv duqv yiem naaiv baamh gen oc. Ginv duqv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, mbuo muangx oc, Yesu daaih da'nyeic nzunc, the second coming of Christ, yiem Yo^han Sou da'5 zaang 28 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnamv maiv mengh baeqc. Ziangh hoc oix taux, yiem zouv nyei yietc zungv duqv haiz ninh nyei qiex, ziouc yiem zouv cuotv daaih. Zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv, zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Jangx mbuo buatc nyei oc, wuov deix i laanh mienh wuov, butv-zoih mienh wuov, ndongc haaix kouv. Yiem naaiv Yo^han Sou yaac gorngv duqv mengh, gorngv duqv cing nyei, caux Ziouv Yesu daaih wuov zanc, maaih deix nangh daaih duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix nangh daaih oix zuqc dingc zuiz. Siang Ging-Sou gorngv mengh nyei, yiem naaiv bun cing nyei mbuo hiuv duqv gorngv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, yiem zouv nyei mienh dauh dauh nangh daaih wuov nyungc. Hnangv jangx jiez gorn nyei gorngv mbuox mbuo nor, jiez gorn waac gorngv, yietc zungv daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih ziangh jienv. Ziangh jienv maaih i norm dorngx mingh, maaih i norm lungh ndiev oix zuqc mingh yiem. Dongh naaiv aqv, nangh daaih ziangh jienv. Mbuo aengx mangc Ndaa^ni^en Sou yaac gorngv oc, Daniel wuov buonv sou 12 zaang da'2 yiemc, daic mingh nyei mienh camv nyei oix nangh daaih. Maaih deix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix yietc liuz zuqc baaic hmien diev nyeiv. Mbuo haiz nyei fai? Taux wuov norm hnoi, taux nqa'haav laai wuov hnoi, Ndaa^ni^en yaac buatc wuov ndaangc nyei sic. Ninh gorngv taux nqa'haav laai wuov hnoi, yietc zungv oix nangh daaih, maaih deix duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix oix zuqc baaic hmien diev nyeiv. Diev nyeiv se hnangv nor, oix zuqc yiem a'jang wuov dauh butv-zoih mbuov yiem nyei dorngx. Oix zuqc kouv, oix zuqc diev mun diev kouv, diev nyeiv aqv, taux wuov norm hnoi naaic. Mbuo mangc taux naaiv kang yaac fih hnangv nyei oc. Taux dingc zuiz nyei hnoi, nqa'haav laai, dongh Ziouv Yesu zueiz jienv ninh nyei weic nyei hnoi, ninh gorngv taux oc, yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 yiemc. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien. Maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Mbuo buatc nyei, taux nqa'haav laai hnoi, hlo hlo faix-faix, yiem wuov zouv nangh cuotv nzengc daaih. Mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, Ziouv Yesu siemv. Ging-Sou gorngv, ei gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Yiem naaiv baamh gen, taux wuov norm hnoi, sou koi nqoi daaih, fin-mienh fai Ziouv Yesu zueiz jienv wuov dimv mbuo nyei sou-daan aqv. Mbuo buatc nyei naaiv, dimv sou-daan mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, oix zuqc dimv mangc. Gorngv haaix dauh nyei mbuox maaih fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan nor hnangv nor, mbuo mangc jiex kang oc. Is anyone whose name was not found in record, in the book of life, was thrown into the lake of fire. Mbuo buatc nyei fai? Lorqc, Yaangh Sou 20:15 ninh gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv yiem ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zoi njiec douz-koiv. A'jang mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux butv-zoih mienh mingh yiem yiemh gen. Yiemh gen se hmuangx nyei dorngx, kouv nyei dorngx. Yiemh gen yaac gorngv taux maaih douz nyei dorngx. Ninh yiem wuov jangx nqaatv haic, diev mun diev kouv nor. Yiem naaiv Lorqc Yaangh Ging-Sou 20 zaang naaiv gorngv taux douz-koiv. Wuov kang gorngv taux yiemh gen, mv kang gorngv taux douz-koiv. Wuov kang gorngv taux hell, mv kang gorngv lake of fire. Wuov kang gorngv yiemh gen, mv kang gorngv douz-koiv. Ziouv Yesu Tin-Hungh mbenc ziangx douz-koiv, mbenc ziangx mbuo mienh waac gorngv deic nyuoqc fai yiemh gen. Yiemh gen fai deic nyuoqc m'kang naaic, se haih cuotv nyei. Taux norm hoc taux nqa'haav laai naaic, yietc zungv oix zuqc cuotv daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, siemv zuiz, siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. Siemv liuz, haaix dauh nyei mbuox maiv maaih yiem Ziouv Yesu nyei sou-daan, muangx longx oc, haaix dauh nyei mbuox mv duqv fiev jienv yiem Ziouv Yesu nyei sou-daan, if your name's not written in the book of life, in Christ nyei book naaiv oc, se gorngv haaix dauh nyei mbuox mv fiev jienv yiem Ziouv Yesu nyei sou-daan, the book of life wuov, hnangv nor, zuqc zoi njiec douz-koiv. Buatc nyei oc naaiv. Weic zuqc maaih ziex dorh zoux fin-saeng mienh ninh mbuo gamh nziex mv zunh, gamh nziex mv gorngv, gamh nziex mv mbuox taux jiu-baang, bun mienh hiuv duqv taux nqa'haav laai, taux setv mueiz nyei hnoi hnangv haaix nor. Weic zuqc mbuo haiz yiem mv lauh mv lauh, oix loc gorngv nzunc zunh nzunc, bun mbuo oix zuqc faix fim taux setv mueiz nyei hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv. Taux mbuo cuotv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mingh haaix? Maaih mienh gorngv, yie maiv sienx maaih tin-dorngh. Maaih mienh gorngv, yie mv sienx maaih deic nyuoqc. Mv baac mienh muoz doic aac, naaiv zien maaih oc. Se gorngv mbuo yietv dangx qiex nyei ziangh hoc mbuo buatc aqv. Mbuo nongx m'zing daaih mbuo buatc mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Ziouv Yesu nza'hmien fai mbuo mingh yiem jienv naaiv douz-koiv. I norm dorngx hnangv. Mv maaih dieh norm dorngx gorngv, yie nzuonx mingh taux nyei ong-taaix-ngaeqv yiem, nyei die nyei maa dorh yie kouv haic, yie nzuonx caux nyei ong nyei gux yiem. Taux hnoi mbuo mbeix mv buatc oc. Mv cuotv hnangv mbuo hnamv wuov, yie mbuox mbuo, taux wuov hnoi mbuo nongx m'zing daaih, mbuo yiem Ziouv Yesu nza'hmien fai yiem wuov douz-koiv. i norm dorngx hnangv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, mbuo zuqc ginv. Mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo zuqc ginv dongh mbuo horpc zuqc yangh nyei jauv. Nqa'haav laai waac oc. Nqa'haav laai setv mueiz waac oc. Mbuo zuqc jangx jienv, dauh dauh mienh oix zuqc jangx taux naaiv. Yietc zungv nangh daaih. Dauh dauh mienh, mv gunv mbuo biopv njiec ndau, gox lunx taux wuov hnoi, ginv dauh mienh nangh daaih yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Mbuo laaic duqv gorngv, ziangh seix zaangc yie mv oix ziangh aqv, yie naeqc jaang daic aqv, yie ganh suicide yie ganh aqv, daic mingh laaic duqv mv zuqc buangh Tin-Hungh. Taux nqa'haav laai hnoi oix zuqc buangh mbuo nyei Ziouv Yesu. Dauh dauh mienh oix zuqc buangh Ziouv Yesu, jangx jienv oc. Da'nyeic, maaih deix duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih deix duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh haaix dauh duqv yietc liuz nyei maengc? Dongh wuov goiv ninh mbuo hnyouv daaih sienx Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, goiv ninh mbuo hnyouv daaih yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz, muangx Tin-Hungh nyei waac, hnamv Ziouv Yesu, fu-sux Ziouv Yesu, hnoi-hnoi fungx mbuo maengc bun Ziouv Yesu. Mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, dongh wuov norm ziangh hoc mbuo nyei mbuox ziouc duqv fiev jienv yiem ba'gi yungh daan nyei sou. The moment you accept Jesus Christ to be your Lord, your Savior, Jesus write down your name in the book of life. Okay? Jangx jienv oc. Dongh haaix zanc meih zipv buoz Yesu zoux meih Ziouv wuov, Ziouv Yesu fiev jienv meih nyei mbuox yiem wuov ziangh maengc daan sou. Meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Da'faam, ninh gorngv maaih deix zuqc baaic hmien diev nyaiv, some to shame and everlasting condemnation aqv. Mbuo mangc taux nqa'haav laai se maaih mienh camv nyei. Laaic duqv ninh mbuo duqv yiem tin-dorngh. Laaic duqv ninh mbuo fiou fim, fiou gong-daqv, zoux kuv sic, longx haic aqv. Hnamv daaih ninh mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac nongx m'zing daaih buatc yiem jienv douz-koiv. Mbuo mv dungx maaih norm hnoi, mv dungx bun ninh cuotv norm hnoi oc. Taux norm hnoi naaic mbuo za'gengh nyaiv haic aqv. Haiz zunh doz mienh gorngv, haiz Ziouv Yesu Ging-Sou waac gorngv, heuc mbuo zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, sienx Yesu zoux mbuo Ziouv. Mbuo zoux hemx ninh mbuo, biaux nqoi, yie mv oix muangx. Nqa'haav naaiv mbuo nongx m'zing daaih mbuo zuqc diev nyaiv. Mbuo goiv mv nzuonx taux norm hnoi naaic, zaih maanz mingh oc. Zanc norm ziangh hoc naaiv mv gaengh zaih. Mbuo dauh dauh zueiz jienv naaiv. Mbuo mienh muoz-doic yaac mv gaengh zaih. Dongh mv gaengh sienx Yesu wuov deix mv gaengh zaih. Mbuo gunv mbuox ninh mbuo daaih sienx Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, zoux ninh mbuo Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv mbuox nyei fai? Mbuox mbuo mienh muoz nyei fai? Dongh haaix dauh mv gaengh sienx deix, meih mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox oc. Mbuo benx mbuo mienh muoz cien-ceqv, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox mbuo dorn, mbuo sieqv, mbuo guaav fun, haaix dauh mv gaengh zipv Yesu naaiv, oix zuqc heuc ninh mbuo zipv, oix zuqc sienx. Mbuo mangc mv buatc mbuo nyei maengc, mbuo mangc mv buatc njang hnoi, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi benx haaix nyungc, longx fai ciouv mbuo mv hiuv. Mv baac ih hnoi mbuo hiuv nyei. Norm ziangh hoc mbuo hiuv nyei. Maaih haaix dauh mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv maaih fai yiem naaiv? Maaih sung buoz, yie daux gaux weic mbuo. Haaix dauh duqv njoux nzengc mi'aqv? Dauh dauh maaih Yesu zoux Ziouv mi'aqv? Agree? Yietc zungv gorngv, a'hneiv, amen, ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Dorh ziqc Ziouv oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou waac se nzengc mbuo naaiv liuz, mbuo aengx borqv jienv mingh tengx mienh muoz-doic daux gaux zorc baengc. Maaih deix butv baengc, maaih camv laanh nyei yiem naaiv, yie duqv fiev jienv, maaih camv nyei mbuo lomh nzoih.